bienvenidos a nuestro nuevo programa. Estamos aquí muy contentos porque tenemos un programa muy especial hoy. Vamos a estar hablando sobre el sonido de la vida con respecto a la música y queremos contarte que podés vernos a través de la plataforma de YouTube o en la aplicación de Revelación Televisión. Puedes descargar nuestra app para Apple TV, Roku TV, Amazon, Fire TV, Samsung Smart TV y también desde tu móvil por Android o por Apple Store. Así que queremos pedirte y decirte que sos parte de nuestro programa, que nos encantaría que nos ayudes a hacer este programa con nosotros, así que puedes comentarnos por WhatsApp y también por los comentarios de YouTube. Y estoy súper agradecida y contenta de presentarles hoy día a mi invitado especial, Yamandu Padrón. Bienvenido a este programa. Gracias, Adriana. Pues Yamandu es profesor de música, compositor y director de la Escuela Harmony aquí en Fuengirola, ¿verdad? Contanos un poquito sobre vos. Bueno, pues hace tiempo ya llevamos llevando el proyecto de Harmony Music, Instituto Canción también en conjunto. En principio iniciamos con Instituto Canción y después fue surgiendo la necesidad de atender a otro público y bueno, pues fundamos lo que es Harmony Music. Bien, perfecto. Y bueno, ahí conjuntamente Instituto Canción, Harmony, también trabajamos dentro de la instalación de Dark Christian School. Estamos trabajando ahí conjuntamente con el colegio. Y bueno, felices, contentos de estar aquí. Qué lindo. Y nos encantaría saber un poco más acerca de cómo son las clases en el instituto, qué te gusta más hacer, qué instrumento tocas vos. Bueno, mi instrumento es el piano. A veces por una cuestión de desarrollo personal y desarrollo profesional uno va tocando otros instrumentos, pero principalmente el piano. Bien. También trabajamos en producción como compositor. Y bueno, sobre todas las cosas lo que tratamos de fomentar es que las clases sean divertidas. Genial. Que los alumnos se lo pasen bien, que puedan disfrutar, que puedan a través de la música soltarse, vivir la música y bueno, ese es un poquito el patrón. Qué lindo. De hecho, ahora estamos justo viendo un video en donde mostramos un poquito cómo es Harmony por dentro, ¿no? Qué interesante. Qué lindo poder compartir esto con los niños. ¿Hace cuánto tiempo tienes el instituto? Y a ver, el Instituto Canción lleva abierto 10 años. Este año cumple 11 años. Wow. Y Harmony Music estamos en torno a los 6 años más o menos. Wow, un montón. Sí. Y como músico, ¿qué experiencia recordás que haya sido alguna que haya marcado tu vida, que haya sido un antes y un después para vos? La verdad que son muchas, sí, ¿no? Son muchas, pero principalmente cuando, bueno, pues tuvimos el privilegio de estar como telonero de los Jackson 5 en Puente Romano en Marbella. También 2 o 3 años después, teloneros de la Sister Slang. Bueno, fue una experiencia muy bonita. Hay carrera ahí, qué lindo. La verdad que lo pasamos bien con los compañeros, fue una experiencia increíble. Y ahora en el instituto, bueno, nos comentaste que es un público abierto en general, pero más o menos ¿qué edades se trabajan? Estamos trabajando desde los 3 años en adelante. Wow. Ya de temprana edad sí empezamos a trabajar un poquito el concepto de musicoterapia, exploración, juegos musicales, más lúdicos. Qué lindo. Sí. O sea que no hay fecha límite, no hay edad límite. Y tenemos alumnos ya de 60, 70, 80 años. Wow. Abrimos para todo público. Qué lindo. Y en la escuela también los chicos participan, tienen su propio momento de presentaciones. Sí, solemos tener 3 presentaciones en el año, en el que bueno, lo desarrollamos con el objetivo de que puedan tener su espacio, se puedan desarrollar, puedan perder los miedos, desarrollar ahí la parte más expositiva. Y lo solemos tener en Navidades, cerca de Semana Santa, Semana Blanca y ya final de curso en junio. Qué interesante. Ya saben, familias, si hay niños o adultos que quieran seguir en el mundo de la música o experimentarlo y aprenderlo nuevamente, aquí tenemos una excelente escuela para estar aprendiendo lo que uno siempre quiso. Yo como profe de piano estoy encantada de conocer la escuela y bueno, de ahora ser parte, así que gracias Yamandu, gracias Yamandu por este programa. Y queremos contarte que también nuestro programa hoy va a estar enfocado en esto. Vamos a hacer un programa musical
en el cual vamos a estar hablando de cómo la música interfiere en nuestra vida diaria, desde niños, desde pequeños hasta los adultos. Y bien vos dijiste, vamos a conocer un poco sobre la musicoterapia, vamos a hablar de todo un poco, pero vamos a empezar por el principio, la música en los niños. Ahí el productor tiene una imagen que nos va a definir un poco cómo la música desde que nacemos nos envuelve. No importa el idioma, ni la edad, ni el lugar, la música nos conecta con lo más profundo del alma. Hoy descubriremos cómo la música transforma la vida de los niños, los adultos y los ancianos, y cómo la Biblia incluso habla de su poder. En la primera imagen vamos a ver todo lo que produce la música en los niños, ¿sí? Sería la segunda, ahí está. Dice que como desarrollo cognitivo, lingüístico y en la sociabilización, ¿no? Sí. Una de las cosas que tenemos que tener en cuenta es que cuando un niño, o bueno, una persona de cualquiera sea la edad, pero bueno, en este caso que estamos hablando de los niños, cuando está desarrollándose en un instrumento, está haciendo música, todas las partes de su cerebro están activas, todas están funcionando. Por ejemplo, uno está leyendo y bueno, pues hay una parte del cerebro que se activa y que se desarrolla. Una parte que sería como la CPU del cerebro, ¿no? Y bueno, se activa y bueno, en ese momento pues trabajan hormonas, trabajan los circuitos neuronales que activan esa parte. Pero en la música activamos todo. Entonces, podemos decir que la música acomete el ser de una manera holística. Qué bien. ¿No? Entonces, es ahí donde no solamente podemos desarrollar habilidades, sino también desarrollarnos en diferentes áreas como seres humanos, ¿no? Exacto. Claro, obviamente, al nosotros estar ejecutando un instrumento, estamos desarrollando diferentes partes del cerebro y diferentes tipos de memoria. La memoria a corto plazo y a largo plazo. Exacto. Entonces, es de un beneficio increíble que un niño pues, pueda desarrollarse en un instrumento. Es verdad que no nacemos músicos, es verdad que nos formamos, pero es un impacto tan grande porque es muy cierto. Yo recuerdo mis primeras clases de piano a mis 8 años y no se te olvidan. No se te olvidan más. Uno cuando comienza de niño es como, incluso recordás cuál fue la primera posición en el piano que ese profesor te hizo hacer. Es increíble lo que hace en el cerebro. Si vos me preguntas qué comí ayer, seguramente no me lo acuerdo, pero si me preguntas con respecto a la música, el caminito que hice, sí es verdad que el cerebro es increíble. Es de un impacto en todas las disciplinas. Desde la matemática, desde lo lingüístico, desde la memoria, ¿no? Tenemos que tener en cuenta que cuando nosotros estamos haciendo música, simultáneamente el cerebro activa diferentes CPU. Entonces, está la parte más matemática, porque tenemos que llevar una métrica, tenemos que estar ahí contando el tiempo, tenemos que obviamente darnos cuenta si estamos afinando, sea el instrumento que sea, si está sonando acorde a cómo va la canción o cómo está sonando la banda, pero al mismo tiempo está esa parte más emocional, ¿no? Y ya cuando entramos en el espectro del disfrute, el resultado o el impacto es mucho mayor. Porque el niño termina no solamente viviendo la música, adquiriendo habilidades, adquiriendo competencias, sino que también está disfrutando. Y automáticamente se procesa todo lo relacionado a la matemática, hemisferio izquierdo, y todo lo relacionado a las emociones, hemisferio derecho. Exactamente. Que ayuda a que ese cuerpo calloso que une los dos hemisferios, pues tenga mayor conectividad. Por lo cual, si ese niño sigue siendo músico o se sigue desarrollando la música, aunque en un futuro no sea músico, que se dedique a la medicina o lo que sea, siempre va a tener esa conexión muy fortalecida, el hemisferio izquierdo con el hemisferio derecho. Y eso le va a ayudar a que no solamente adquiere información cuando tenga que estudiar medicina, sino que también tenga esa parte emocional.
Qué increíble. y que aprenda a decidir en los dos parámetros. Parámetros más matemáticos, hemisferio izquierdo, y el parámetro más emocional, el de la empatía, el de lo social, ¿no? Entonces, la verdad que la música es increíble en todos los aspectos de sí misma. Yo recuerdo un claro ejemplo, y si tenés alguno me encantaría que lo compartas, un niño con autismo que te conté en una oportunidad, Andrés, y también creo que en un programa aquí también conté un resumen ahí. No hablaba, no escribía, no emitía palabras, solo sonidos. Él siempre se comunicaba con sonidos. No decía mamá, papá, pero ya estaba en sala de 5, allá se le dice jardín de infantes en Argentina. Y estaba en sala de 5 y no hablaba, no nada. Y una vez con un bombo casero me refiero a reciclado, lo habíamos armado con los chicos con cinta de pegar, un balde plástico de estos de PVC y tal. Y nada, nos pusimos a tocarlo y él fue como que abrió los ojos así y dijo, ¿y por qué yo no tengo bombo? Y que no había hablado nunca. Y para nosotros fue como, wow, solamente por golpear el bombo el niño, su cerebro fue como que despertó. Y las maestras incluso de otras áreas de la escuela siempre nos piden ayuda a nosotros y siempre te dicen, ¿por qué no hacemos una canción que les enseñe las vocales, que les enseñe tal palabra, los sinónimos, los antónimos, a leer, a escribir o las multiplicaciones? Siempre hay alguna onomatopeya, un ritmo ahí para aprender algo. Todo tiene que ver con la música, es increíble. Es que tú, mira, si nos remontamos a civilizaciones antiguas, incluso una que podemos llegar a referenciarnos es la civilización, el pueblo judío. Sí. Uno de los no le llamaría método porque es más que un método. Es lo que sería una filosofía de vida. Sí. Desde principios de antigüedad, de civilizaciones, siempre se utilizó la música para memorizar. Además tenemos que tener en cuenta que era un traspaso de información. Las generaciones tenían que recordar lo que había ocurrido en el desierto, lo que Dios había hecho, lo que había hecho Dios a través de Moisés, lo recordaban cantando. Gran parte de los libros, tanto sea la Biblia como de otras religiones, de todos lados, sí, se han recordado cantando. Exacto. Qué increíble. Porque, claro, entra la parte emocional y entra, como decíamos hace un momento, pues las diferentes partes del cerebro que te ayudan a recordar y a poder generar una cultura, ¿no? Es lo que hablábamos recién. Hay muchísimas cosas y actividades que son muy importantes para los niños. Hay muchas, los deportes son súper importantes también, las actividades de comunicación son súper importantes también, pero la música en general sí es verdad que es un amplio mundo gigante, porque el niño no solamente aprende a escuchar, a hacer música, a componer o a tocar un instrumento o a ejecutarlo, como vos bien decías, sino que también está aprendiendo un idioma nuevo, porque es verdad que tratamos las matemáticas con los ritmos, las métricas, pero también es un idioma nuevo, tiene que saber cuáles son las figuras, entenderlas, qué significa qué cosa, es increíble. Es increíble. Yo creo que debería ser otro lenguaje también denominado, al fin y al cabo. Una cosa interesante que está pasando, y es que y ya llevamos unos años y es una tendencia que la verdad que me alegra mucho y bueno, estamos muy contentos los que nos dedicamos a este sector, y es que poco a poco los padres están animando a que estudien música, que sus hijos estudien música, ya no solamente solamente una cuestión elitista, para que sean músicos, sino para que se lo pasen bien, para que se diviertan y para que desarrollen todo esto que estábamos diciendo. Todo lo demás, sí. Hace unos 30, 40 años, quien estudiaba música era para dedicarse a la música. Sí, totalmente. Entonces, y siempre tuvimos ese concepto elitista, no tiene oído o no tiene ritmo, ¿no? Pero mi pregunta es, ¿por qué entonces hay que hacer deporte? Claro. ¿Me explico? No. Entró el auge de deporte y desde pequeño hacemos deporte y desde pequeño vamos a una plaza, jugamos a la pelota, al baloncesto, las chicas a otros juegos, ¿no?
Pero claro, siempre la música la tuvimos como la disciplina de élite, Sí. ¿no? Entonces ahora eso está cambiando porque estamos viendo los resultados. Claro. Estamos como regresando un poco a, bueno, a esa filosofía de la antigua Grecia, de el pueblo judío y de muchas civilizaciones que, mismo en África, civilizaciones que la música la tenían como un papel predominante Su comunicación. en su comunicación, exactamente. Mira, Llama, y justo la gente se ha aprendido en el programa y quiero agradecer a todos los que ya están comentando porque hay preguntas súper interesantes. María nos consulta, ¿qué recuerdos tienes de las primeras canciones que escuchaste en tu infancia? Qué linda pregunta. Pues la verdad que mi infancia fue una infancia hermosa en lo que respecta a lo musical. En casa se escuchaba mucha música. Mi madre también tocaba el piano, bueno, toca el piano. Ella fue la que un poco me inculcó, me inspiró. Y recuerdo música folclórica, el candombe. Yo vengo de Uruguay, de un país donde tenemos la cultura afro, ¿no? Y bueno, donde esa cultura afro ha desarrollado un estilo hermoso que es el candombe. Las chirigotas, eso es lo que más recuerdo, es decir, de estar cantando chirigotas en casa, en Uruguay le llamamos murga. Sí. Poníamos la murga y estábamos ahí escuchando Aracalacana, Falta y Resto, eran grupos, agrupaciones. Y escuchar la comparsita, escuchar como mi padre pues ponía la radio y tarararán, tan, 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 y eso está en el oído, ¿no? Tiempo, sí. Y cómo disfrutaban ellos de la música. Wow. Eso es algo que personalmente marcó. Es verdad que viví la etapa, la típica etapa que a veces vivimos de pequeño, que nos gusta la música, pero no nos gusta el método de aprendizaje. Sí, total. Y más cuando todavía en aquel entonces seguían con métodos un poquito más arcaicos, Sí. ¿no? Y bueno, mi madre todas las tardes, principalmente de los domingos, todos los domingos a la tarde, se ponía a tocar el teclado. Y eso sí lo recuerdo. Qué bien. Y ella siempre tocaba esa melodía que todavía la recuerdo. Tocaba otras melodías. Ella pues estudió piano y le gustaba tocar mucho también tango. Pero una cosa que me impactó, que sí, siempre estaba la música y bueno, siempre escuchando a mi padre con el tango, recitando tango, mi madre. Una cosa que más me impactó fue por primera vez un concierto, fui por primera vez a un concierto de un cantautor llamado Pablo Estramín, un gran compositor, que fue con su banda a mi pueblo y me quedé fascinado con el bajista. Wow. Y hoy tengo 40 años y sigo escuchando los arreglos de bajo en mi oído interno. Qué increíble. No. Es que Me fascinó. De hecho, toco un poco el bajo. No es mi instrumento, pero un instrumento que me fascina y que todavía sigo teniendo como ese sonido interno. Y estamos hablando de hace unos, sí, perfectamente 30 años, ¿no? Creo que fui con 10 años a ese concierto. Y me impactó, bueno, escuchar la banda entera, el cantautor, pero me llamó la atención el bajo y me inspiró muchísimo. Qué increíble. Y al punto que ese sonido sigue estando dentro de mí. Eso también un poquito nos lleva a leer el tema de que lo importante es que los chicos escuchen música en vivo, Muchísimo. que vivan la música en vivo. Sí, desarrollan otro oído. No es el mismo que escuchar la música con los cascos en la casa. Es otra cosa. Yo me acuerdo que la primera vez que visité un concierto de la orquesta, mi cerebro explotó, porque primero que como niños chicos no escuchás música clásica, siempre te dicen que esa es la música aburrida, y una vez nos llevaron de paseo con la escuela primaria, pero patente, así como vos recordás el bajo, yo recuerdo patente que ellos estaban haciendo músicas de película, iban por la del Rey León, y yo me quedé como, de verdad la música clásica... Imagínate, uno como niño no sabe que tantos instrumentos forman parte de una película, por ejemplo, y que eso es lo que ayuda a sonorizar. Y yo no sabía que así se tocaba una canción de una película. Pensaba que era todo mucho más sencillo o hecho, no sé, en un computador y ya está. Y cuando lo escuché en vivo fue como...
pero no se escuchaba así en la película, se escucha mucho más potente y ahí fue cuando yo, aunque mi primer instrumento es el piano, el que más marcó mi vida en ese concierto fue el cello. El cello. Fue algo que no podía sacarle los ojos. Y la chica, la chelista, impresionante también. Me marcó la vida porque dije, de verdad, esto... entonces, ¿qué? En los estudios, cuando graban las películas y tal, realmente está toda esta cantidad de gente, 60 personas ahí tocando para una sola... Me pareció interesantísimo. Y de ahí no pude dejar aparte de que también es que en mi familia... El impacto en vivo... es una ola de armonía que entra a nuestro cerebro, a nuestro oído. Y hay una cosa interesante que nosotros escuchamos a través de nuestro oído, pero también percibimos todo lo que ocurre. Sí. Son frecuencias, son ondas. Entonces, eso va chocando nuestro cuerpo y escuchamos por todos los sentidos. Y eso entra directamente al cerebro, no solamente por los oídos. Tal cual. Es decir, frecuencias que van entrando, van golpeando nuestro cuerpo, en el buen sentido, ¿no? Van chocando y eso va pues, generando pues, una experiencia inolvidable. Conecta. Son conectores en nuestro cerebro que literalmente transmite todas las emociones que esté pasando por adentro nuestro. Eso es una de las cosas que hacemos muchos con los niños, es vivir la música en conjunto, tocando con ellos, teniendo la experiencia de tocar juntos, de que ellos puedan sentir el momento, no solamente desde lo matemático, desde lo teórico, sino también desde lo vivencial, que al final... Aquí nos saluda Sara y nos escribe y nos comenta, dice, mis saludos Yamandú, excelente músico y excelente profesor. ¿Cuántos niños y jóvenes han aprendido contigo? Preparados en música y también una oración. Una bendición. Sara te manda sus saludos y también nos han hecho más preguntas. Vamos a responder a José. Gracias, José, también por tu comentario. No sé si quieres decirle algo a Sara, perdón. Gracias, Sara. Así en la escuela, en 10 años... Creemos que hemos hecho unos cálculos que han pasado más de 1000 alumnos. ¡Wow! Sí, muchísimos. Sí, en 10 años. Sí, y muchos que ya son músicos profesionales, que se dedican a la enseñanza musical, que están en diferentes contextos tocando como músicos. La verdad que... Después José nos pregunta, ¿cómo crees que la música ayuda a un niño a sentir la presencia de Dios? Wow, sí, qué pregunta. Sí, porque ahí está también un punto importante y la música es espiritual. Es decir, de siempre, como recién decíamos también hace un momento, como las civilizaciones antiguas usaban la música, no solamente era un método, sino que era un medio para que se pudiesen conectar con la parte más profunda, con Dios, con la parte más profunda también del ser. Sí. Y lo que para mí, una de las cosas que más trato de fomentar en los niños es que la música sea un medio de expresión. Si ellos logran a través de la música expresarse, les va a ser más fácil conectarse con Dios. ¿Sí? Es decir, cuando nosotros simplemente la música la encasillamos en una performance, bien, está bien, no pasa nada, pero si nosotros tratamos de conducir a los niños por el lado de la expresión y por el lado de la creatividad, ellos están abriendo un puente a esa conexión con Dios. Qué fuerte esto que contás, porque a veces uno, por imposición de lo que ya viene adoctrinado desde casa o desde esas creencias que compartimos, por ahí imponemos al niño a que sepa orar, a que haga sus oraciones con el Señor, y hay veces, muchas veces me ha pasado en colegios cristianos también, que ellos vienen, Señor, pero yo no sé orar, no me pidas que ore por la merienda porque no sé orar o tal, y a uno le da pena y le contrita porque es como, ay, pobrecito, le voy a hacer pasar un mal momento porque no va a saber qué decir. Claro. Y qué interesante, porque expresarse a través de la música también es una oración, sí. O sea,
también abre ese corazón, tanto de niño, adulto, joven, adultos mayores, a que podamos conectar con Dios. Totalmente. De hecho, en 1 Samuel 16:23 dice que David tocaba el arpa para calmar los ánimos de Saúl. Acá no hablamos de dos niños, David sí era joven, pero dice que lo usaba como medio para calmar los ánimos de Saúl. Qué increíble que un ritmo musical, una pieza musical pueda llegar a nosotros a como bajar ese nivel en el que estamos, ¿no? Elena nos ha preguntado también, dice, ¿qué diferencia notas cuando oras con música y cuando oras en silencio? También muy personal. Claro, la pregunta. lo que decíamos con el tema de los niños. La música comienza a traer una apertura a nuestra psiquis, a nuestro cerebro y a nuestra alma. Entonces, esa apertura nos permite conectarnos de manera un poquito más fluida con Dios. Totalmente. Entonces, sí es verdad que a veces uno puede, ahora estamos hablando y no hay música de por medio, ¿no? Pero la música va generando una apertura en los sentimientos, en las emociones, en las que nos direcciona un poquito más. Si tenemos música de por medio, bueno, es como que nos dejamos llevar, ¿sí? Es decir, en la Biblia vemos muchas veces cuando vemos narrativas en las que dice que el tañador dice que tenía que ser la previa antes, hacer sonar un instrumento antes de que el profeta hablase. Exacto. O los levitas mismos cuando iban a la guerra. Exactamente. Esos eran los primeros. La música nos permite generar un espacio que en el mundo físico no lo encontramos. Trasciende. Exacto. Y entonces ahí es donde nos podemos conectar. Tenemos que tener en cuenta que el pueblo de Israel estuvo 40 años con una producción musical ininterrumpida, que fue el periodo de David. Dice que cuentan otras civilizaciones, incluso civilizaciones africanas, que dice que iban a Jerusalén y escuchaban el sonido, la música que venía del monte de Sión. Era 24/7 durante los 365 días del año. Qué loco haber sido músico en esa época. Sí, y se turnaban. Sí. ¿Qué generaba eso? Generaba que el pueblo se inspirara y que recordara, que se conectara con Dios. Sí. Entonces, bueno, ese legado que dejó David, que para mí, como siempre digo, para mí fue el number one en producción musical, porque el hombre dejó 40 años de producción musical ininterrumpida. Increíble. Y claro, eso trae una apertura. Cuando uno está en un momento en el que pone una música suave, una música que inspire, música tranquila, el cerebro se relaja. Totalmente. Bajamos los niveles de ansiedad, los niveles de cortisol y automáticamente ya nos podemos conectar un poquito más. Exacto. Y ahí para adentrarnos un poquito al bloque 2 de nuestro programa, con esto de los adultos, también es increíble cómo en estos momentos actuales incluso muchos psicólogos y psiquiatras dicen que a sus pacientes durante las terapias o están en la terapia con un ambiente musical, ya sea de relajación o de la música que le guste a la persona que está siendo tratada, o le mandan las tareas de terapia a casa pidiéndoles que cada vez que llegan después de su trabajo estén al menos 10 o 20 minutos escuchando música que les guste antes de comenzar a hacer cualquier otra actividad en casa. Con los adultos también es súper interesante la música y me gustaría si podemos ver la imagen 3 sobre cómo la música afecta también y es súper importante en los adultos. Dice que libera dopamina, reduce el estrés, activa la memoria emocional y tenemos un video también pequeñito, son 2 en realidad, que nos van a mostrar lo que causa, desde un experto, desde un psicólogo, lo que causa en nosotros, en los adultos. Lo vemos. ¿Sabías que hay un estudio de la prestigiosa revista Nature que demuestra que la música puede mejorar nuestra salud emocional? Según este estudio, escuchar música, primero,
eleva nuestro ánimo. Escuchar música que nos gusta puede liberar dopamina, el neurotransmisor del placer. Segundo, nos ayuda a expresar emociones que a veces no sabemos poner en palabras. Tercero, reduce el estrés. Escuchar música relajante puede reducir los niveles de cortisol. Cuarto, mejora nuestra capacidad de enfoque. Las melodías suaves pueden ayudarnos a concentrarnos. Y quinto, favorece la conexión social. Compartir música con otras personas o ir juntos a un concierto puede fortalecer los lazos sociales. Así que, ya sabes, incorpora la música a tu día a día y deja que sus notas te envuelvan. Tu salud emocional te lo agradecerá. Increíble. Muy interesante lo que dice este psicólogo, y antes de hacerte las siguientes preguntas quiero que veamos uno que es súper divertido, que literalmente muestra un poco al adulto escuchando música. Lo vemos. Viste, literalmente nos vamos cuando estamos escuchando música. ¿Qué nos puedes contar sobre la música en los adultos? ¿Qué experiencias has tenido vos como músico también? A ver, es increíble porque muchas personas que a veces llegan a nuestra escuela, que bueno, que son empresarios, que tienen pues grandes responsabilidades en sus trabajos, llegan a la clase de música y todos me dicen, es que como que llego y empiezo a tocar los primeros acordes, las primeras notas y me relajo. O cuando me pongo a escuchar, porque a veces le digo, bueno, relájate, venga, vamos a dejar las tensiones, ya terminó el trabajo, antes de tocar, antes de hacer un ejercicio, yo voy a tocar algo para ti. Y me pongo a tocar algo para los alumnos, adultos. Wow. Y enseguida empiezan a caer en un nivel de relax, de paz. ¿Por qué? Porque baja los niveles de cortisol. ¿Qué pasa? Cuando nosotros estamos ajetreados, estamos muchas veces pues un poquito infectados de ese cortisol, la hormona del estrés. Como bien decía este psicólogo, que lo explicó súper bien, lo que hace la música es que genera, pues empieza a equilibrarlo a través de la dopamina. Entonces nosotros a través de la dopamina comenzamos a sentir placer, un placer útil, porque la música es un placer útil. Sí. Entonces, claro, automáticamente nos relajamos y comenzamos a entrar en un estado más de conciencia. Nuestra parte prefrontal del cerebro empieza a reconectar con nosotros nuevamente y, bueno, nos relajamos. Está comprobado científicamente, ya llevamos casi unos 20, 25 años de estudios en los que ya nos demuestran que ya la música es ya parte de los tratamientos dentro de los hospitales. Wow. Ya tenemos muchos estudios que nos demuestran que en un tratamiento, un paciente que se exponga a momentos musicales va a llevar el tratamiento mucho mejor. Qué loco. ¿Por qué? Porque va a regular sus emociones y va a predisponer al cuerpo a una sanidad. ¿Sí? Exacto. Entonces, bueno, en el adulto es fundamental. Gracias a Dios tenemos muchos adultos que usan nuestro contexto, nuestra plataforma educativa para eso, para relajarse. Van, aprenden canciones, aprenden música, aprenden teoría, todo, claro, pero lo usan como un tiempo de relax. Que no van para ser músicos profesionales, sino para tomarse ese tiempo, decir, mi cable a tierra. Totalmente. En este momento me conecto conmigo y con lo que estoy haciendo y disfruto. Yo recuerdo también de ir a conciertos, como te digo, y sobre todo de orquestas, ¿no? Tanto sea filarmónica o orquestas grandes, siempre lo que más recuerdo de cuando voy a este tipo de conciertos es que me olvido del mundo. Totalmente. Lo disfruto y estoy ahí escuchando y no sé cuánto dura el concierto, normalmente 1 hora y media, 2 horas, que es lo que suele ser, pero para mí es como si hubiese pasado un día entero ahí. Y me olvido de todo, me olvido de lo que estaba pensando que iba a cocinar más tarde, que no sé si íbamos a cenar o lo que sé yo, me olvido. Es increíble el poder que tiene la música para crearnos una atmósfera totalmente diferente a la que portamos. En este momento ya hay músicos que se han formado en musicoterapia, que bueno, que ya son parte de la plantilla de los hospitales. Ya la música se está implementando. Hay resultados que demuestran que en el tratamiento de cáncer, tratamiento relacionado a
al corazón, incluso degenerativos, pues ayudan a poder llevar el tratamiento de una mejor manera. Wow, Predispone, genera pues los niveles de dopamina que ayuden a poder recepcionar los medicamentos, los tratamientos, y está demostrado que bueno, que la gente sale adelante. Aprovecho esto que decís, que es súper importante, para recordarle a todos nuestros observadores y televidentes del otro lado de la pantalla que si han presenciado o conocen a alguien o ustedes mismos han podido ser parte de esto que nos está contando Yamandú, por favor no dudes en hacernos tu comentario, en escribirnos, en preguntarnos todo lo que quieras, aprovechando que tenemos aquí la visita de nuestro invitado, y que puedas conectar con nosotros a través de WhatsApp, lo tenemos justo ahí el teléfono para que lo puedas ver, y si no también en los comentarios en la plataforma de YouTube o de Revelación Televisión. Qué importante lo que decías sobre la música en los hospitales, de verdad. Más adelante vamos a entrar en tema con la musicoterapia, pero yo, por ejemplo, no lo había vivenciado todavía en los hospitales. Un recuerdo leve que tengo sí fue en unas prácticas cuando estaba estudiando en la universidad, que la hicimos en un instituto de educación especial. Y eran adultos, ya eran adultos los chicos, estamos hablando de chicos entre 26 y 35 años. Eran 7 y recuerdo que en una de mis prácticas, porque mantener a 7 personas con diferentes especialidades es súper difícil mantenerlos a todos en la misma idea musical. Entonces se me ocurrió llevar diferentes estilos de música. Me acuerdo que tenía un muy buen sonido en la escuela también, que eso ayudaba muchísimo porque ellos podían casi hasta sentir lo que escuchaban, no era solo un parlante o un altavoz como el que vos y yo conocemos, era algo súper bueno de calidad. Y recuerdo que llevaba de internet, que ahora todo lo googleamos, imprimí varios bosquejos de dibujos para colorear, como para los niños chicos, pero lo llevé para los adultos. Voy a decir, qué actividad media insulsa para un niño, sí, pero para un adulto. Y recuerdo que les ponía las músicas de diferentes estilos y ellos, la consigna era que tenían que colorearlo al tiempo del que fuera la música. Entonces tenía desde una música clásica hasta una de Metallica, no había medias tintas, o sea, pasábamos de una a otra y no iba como yo graduando la situación, sino que las iba mezclando. Y para ellos fue algo tan increíble, o sea, vos veías el bosquejo y después veías de repente rayones gigantes, incluso el mismo adulto. A veces ponemos programas psicológicos para los niños para definir tras un bosquejo qué nos están queriendo decir, qué nos están contando, pero incluso para el adulto también, o sea, es como que... sí, porque nos ayuda a desarrollar la imaginación. Entonces, claro, a nosotros estar viviendo un contexto musical nos ayuda a imaginarnos, nos traslada. Y al trasladarnos, muchas veces, yo he experimentado casos de que muchas veces me han dado alguna que otra canción grabada a gente que estaba internada en hospital, pues mandarle música en un contexto más esperanzador, y las personas por lo general se recuperan más rápido. He tenido experiencia de amigos, personas amigas en el que le he mandado música y algunos te dicen, es que me da paz, me da tranquilidad, me da esperanza que voy a salir de aquí. Wow. Entonces es imponente porque claro, activa los recuerdos, activa de que si estás escuchando una música esperanzadora y alegre, te lleva a vivir ese momento y te lleva a ese momento como diciendo, yo voy a estar en ese momento. Otra vez, claro. ¿Me explico o no? Así como también la música triste nos traslada a la tristeza, ¿no? Que a veces es necesaria y tenemos que experimentar todo tipo de estilos musicales, ¿no? Como bien también decías en uno de los puntos que tenías en el gráfico, una experiencia que tuve fue con la abuela de mi esposa, que un día yo estaba tocando en la casa de mi suegro y ella estaba ahí, ella estaba padeciendo demencia senil, y pues yo estaba tocando una pieza, creo que estaba tocando tango,
Ajá. Y bueno, ella pues a veces tenía recuerdos del pasado, a veces no. La demencia senil por lo general a corto plazo pues no la tienen, ¿no? Se va degenerando esa memoria. Y la de largo plazo la tienen, pero bueno, muchas veces se deteriora también. Y estaba tocando una canción y ella, me giro y la veo a ella llorando, escuchándome, y me dice, es que me traslada a mi niñez. Te escucho y me voy a mi niñez, ¿no? Qué increíble, una señora de 80 y pico de años. Wow. Y trasladarla a la niñez a través de la música, ¿no? Es que nos lleva, nos evoca. Nos transporta. Nos transporta porque al final mueve todo nuestro ser. Totalmente. Entonces es fundamental, tanto en temprana, edad adulta, fundamental. Y más cuando vivimos en una sociedad que está llena de estrés. Y cuando también, a mi entender, y hago un paréntesis crítico, ¿no? Estamos también un poco inmersos en una música muy comercial y que también tiene sus objetivos comerciales, ¿no? Y está bien, obviamente todos somos músicos y componemos con el objetivo también de vivir, ¿no? Exacto. Pero sí es verdad que también hay música en la que, bueno, pues genera también cierto nivel de ansiedad, de estrés. Tú vas a un centro comercial y tú no vas a tener un claro de luna de Debussy. Tú vas a una tienda y vas a estar punchi, que a eso que te va a abocar. Venga, compro a ritmo, ¿no? Sí. Por lo general, cuando una vez se va a un restaurante o a un lugar tranquilo, que tiene una música más tranquila, ¿no? Para comer. Tú imagínate estar comiendo y estar con un punchi. No, te haces la mala digestión, ¿no? Entonces, la música evoca. Y la música tiene que estar en todos los espacios. Y más principalmente cuando, lo que decíamos hace un momento, estamos en una era de mucho estrés. Es mucho estrés, la gente está muy ajetreada, va de allí para acá, a veces se excita con esa música, ¿no? Venga, vamos a escuchar música así, ¿no? Y está bien para cierto momento, cuando tienes un reto, venga, vamos a ponernos a Rocky, la canción de... O cuando estás en el gimnasio. Sí, o en el gimnasio, está bueno, pero a veces también la música sería bueno utilizarla también para eso, para relajarnos. Está bueno lo que decís, porque para los que nos están viendo, tal vez uno dice, yo pensaba que tal vez la playlist de tal plataforma que dice chill out o lofi y tal, es para relajarme y por ahí. Eso incluso también es súper comercial y no estamos hablando de una música que evoque calidad para desestresarnos un poco. Claro. Entonces también enseñarle al público que hay diferentes estilos de música que pueden escuchar y descubrir a través de este programa y buscar. ¿Qué recomendás, por ejemplo, para que escuche algún adulto? También, obviamente, todos tenemos diferentes estilos y a todos nos gustan diferentes cosas. Pero sí. Lo que más, por ejemplo, te parezca que es acertado para llegar a casa, desconectar del trabajo, desconectar de todo y decir, me voy a poner a escuchar música de calidad. Interesante la pregunta que estás haciendo. Muy interesante. Mira, a día de hoy creo que algo que puede proyectarnos al descanso y al relax sería el neoclásico, ¿vale? Hay muchos compositores muy buenos y unas producciones y unas obras increíbles. Son piezas en las que se trabaja el ambiente. Lo que intenta generar el neoclásico son ambientes, ¿no? Por ejemplo, tenemos a Ludovico, el compositor italiano, sí. Que bueno, que él es uno de los estelares, uno de mis preferidos. En sus conciertos genera unos ambientazos. Y creo que por ahí podríamos que el neoclásico. Ahora también hay una chica, que no recuerdo bien el nombre, que es una compositora francesa, podéis buscar en YouTube como compositora francesa neoclásica y sale ella, francesa canadiense, que también es muy top, genera unos espacios muy bonitos, muy reflexivos, que te lleva a la introspección, que te lleva a la reflexión, al análisis, al descanso, ¿no? También el cold jazz, ¿no? Un jazz más tranquilito,
¿no? Donde no esté tanto lo rítmico ni el swing, sino algo más como Bill Evans, ¿no? Y obviamente piezas clásicas, por ejemplo, Chopin, que bueno, algunas son más drama amoroso, pero bueno, hay obras de Chopin muy bonitas, los nocturnos, ¿no? Debussy, ¿vale? Un genio, lo amo. Pero bueno, y si nos queremos ya llenar de energía, AC/DC, ¿no? Claro, totalmente. Como para... O Coldplay, Coldplay que es más... Coldplay de verdad que funciona. De hecho, muchas personas siempre me dicen, yo llego a casa, musiquita de Coldplay, cafecito, algo tranqui, o cuando me levanto y voy en camino al trabajo en el coche, pongo Coldplay. La verdad que hacen musiquita muy... A veces necesitamos al contrario, ¿no? Ahora estábamos hablando de lo del relax, pero a veces estamos en modo más depre, ¿no? Estamos más decaído. Y bueno, ponerse un golpe, un viva la vida, chan, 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 antes de ir a trabajar en el coche, como que te despierta y vas al trabajo con más energía. Decir, venga, jefe, te voy a sacar todo el trabajo, venga, y te venía ahí escuchando viva la vida. A veces necesitamos lo contrario, ¿no? Otra pregunta súper interesante que te quería hacer es, ¿qué opinas ahora con el mundo inmerso alrededor de la inteligencia artificial? ¿Qué podés aportar? ¿Qué crees que tiene que ver ahora en esta nueva era con todo esto? ¿Cómo adentra la inteligencia artificial con la música? A ver. Difícil. A ver. La inteligencia artificial lo que tiene son patrones predecibles. ¿Vale? Es una pasada lo que podemos hacer con la inteligencia artificial. Literalmente, yo contrataría a un compañero de inteligencia artificial dentro del equipo de producción porque decís, venga, haceme este patrón y enseguida te lo hace, ¿no? Pero la inteligencia artificial carece de emociones y sentimientos. Totalmente. Y obviamente que, como decía hace un momento, lo que tiene son patrones predecibles. Muy difícilmente nos va a hacer algo original. Es decir, cuando yo recibo un artista o un compositor y me pide que le haga los arreglos para su canción, y bueno, pues lo que hacemos primero con mi compañero Ernesto, el compañero de producción con el que estamos trabajando conjuntamente, lo que hacemos primero es hacer una lectura de la personalidad, del carácter del compositor y hacer una lectura de lo que qué quiso expresar el compositor en esa obra. Eso difícilmente lo puede hacer la inteligencia artificial. Claro. Difícilmente puede hacer esa lectura. Yo creo que como herramienta es muy buena. Para asistirnos, buenísimo. Sacarte de dudas. Totalmente. Si alguien, por ejemplo, no sabe nada de música y quiere interiorizarse, también le pueden preguntar Totalmente. de qué va, qué es una escala. Pero me acuerdo que después de la pandemia, pues todas las escuelas de música estábamos con la idea de, bueno, esto ahora va a pasar a ser todo virtual, online. Y yo en su momento dije, esperemos. Esto puede ser un furor que tenga fecha de caducidad. Porque al final nosotros necesitamos ser acompañados. Al final nosotros necesitamos escuchar a la otra persona, ver los miedos, los temores, empatizar. Es lo que nos hace humanos. Claro. Entonces, claro, yo estoy en una clase, es verdad, se puede aprender por YouTube, se puede aprender con una aplicación de inteligencia artificial. Sí, son herramientas muy buenas, muy top. Pero al final necesitamos una ayuda de un humano. Claro. No, espera, vamos, mira, relájate. Muchas veces, principalmente los adultos, me lo dicen. Dicen, yo a veces siento que vengo más a una sesión de terapia que a una clase de música. Claro. Disfruto, aprendo de la música, pero es que me estás ayudando a un montón de cosas que a veces, incluso yendo a terapia, no puedo trabajarlas. Exacto. ¿No? Y hablando de terapia y de sesiones,
es muy interesante también para ir cerrando nuestro programa, hablar un poco también de la musicoterapia. Eso es algo que a mí me toca muchísimo el alma porque me encanta. Ahí tenemos una imagen en donde vemos la definición. Dice que la musicoterapia usa ritmos, sonidos para facilitar, promover la comunicación, más aprendizajes, para promover la movilidad, la expresión y otros objetivos terapéuticos como física, psíquica, sociales y cognitivas. Y acá, para cerrar, vamos a abarcar todas las edades porque tiene muchísimos beneficios y está destinado a todos. Niños, adultos, jóvenes, mayores, está destinado para todos y es increíble. Sí. Yo quisiera que veamos un video súper corto sobre cómo se utiliza la musicoterapia, lo vemos. Es un claro ejemplo de cómo en este caso en los adultos mayores habían adultos mayores con silla de ruedas, algunos que tenían reducida su movilidad y esto les ayudó a levantar los brazos, a ayudar en esto que conlleva hacerlo degenerativo. Claro. No sé, ¿alguna idea súper corta que nos puedas contar sobre la musicoterapia que hayas vivenciado? Muchas veces nos ha pasado de trabajar con personas ya de tercera edad, que bueno, que una de las cosas que más nos dicen es que viven el momento de la música con una alegría y con una pasión y que les da vida. Exacto. Porque, claro, la musicoterapia evita lo que sería el degeneramiento del cerebro, ¿vale? Obviamente vamos avanzando en edad y si el cerebro no se utiliza, se van perdiendo facultades. Y una de las vías para no perder facultades es la música, porque como bien decía, estamos moviendo los brazos, estamos oyendo, estamos mirando, estamos coordinando, estamos escuchando lo que está pasando en el momento. Entonces, la experiencia que yo tengo con gente mayor es imponente. Es decir, yo he vivido experiencias de que gente te abraza, te dice gracias por esta sesión, lo he vivido de una manera especial, me siento vivo. Cada vez que vengo a las clases de música me siento con una alegría, salgo con una fuerza. Claro, lo que se está generando ahí es lo que es la neuroplasticidad. Claro. Es decir, el cerebro puede seguir creciendo y trabajando hasta el día que nos vayamos de esta tierra. Exacto. Entonces, una de las cosas que permite esa degeneración del cerebro es la neuroplasticidad. Entonces, la música pues, nos mantiene activos. Es increíble lo que hace la musicoterapia en todas las edades. En este caso estábamos cerrando un poco este programa con los adultos mayores, pero en todas las edades, ya sea la musicoterapia como la música misma. Es increíble lo que nos afecta, lo que nos hace, lo que nos produce, lo que nos hace emitir, lo que nos hace devolver, porque es un feeling. Entra música, pero también sacamos cosas y sacamos emociones, todo lo que llevamos dentro y realmente nos ayuda, nos hace libre. Y decirte, televidente, a quien nos esté mirando, que la música es un camino. Si sos una persona de fe y crees en Dios, la música es un puente de conexión entre vos y Dios. Permitite sentir a Dios y a su presencia a través de esto porque es maravilloso, es único. Y si no sos creyente, si no crees en nada, también la música es increíble para vos, también maneja todos sus sentidos y va a hacer que puedas conectar con vos mismo,
con tus emociones, con lo que estás pasando en ese momento. Y en 1 minuto y medio, Yama, nos encantaría que nos des unas palabras finales sobre todo esto de lo que hemos hablado, así un pequeño resumen que quieras dejarle de aporte a todos los que nos están mirando. Wow. Vivir la música tiene que ser parte de nuestro estilo de vida, sea que toquemos un instrumento, que la escuchemos, que la podamos vivir, que la podamos fomentar en nuestros hogares. Dejar que los niños vivan las experiencias musicales, no solamente de, como decía hace un momento, de un instrumento, sino que lo puedan vivir en casa, que se pueda escuchar música. Y cuando me refiero a vivirla, es que también los propios miembros de la familia sean parte activa de esa música, que se baile en casa. Claro. Sí. Que se cante. Vamos a ser más felices. Exacto. Una sociedad que viva la música va a ser más feliz. Precioso. Así que bueno, eso es lo que le podría dejar a los que nos oyen. Buenísimo. Para recordarles y hacer un breve resumen de todo esto, gracias a todos los que han comentado, a Sara, María, a José, que también comentó, a Elena. Muchísimas gracias, perdón si me olvido de alguno. Y decirles que también en Colosenses 3:16 dice, canten con gratitud a Dios de corazón. Lo mismo que les estábamos contando, la música conecta con Dios, con nosotros mismos, nos produce algo increíble. Y si realmente te gustaría aprender más o no sabías que hay conservatorios, hay institutos de música, justo nuestro invitado es el director de uno, así que cuando necesites y quieras más sobre música, te esperamos, sí, totalmente, en la Escuela de Harmony, porque de verdad que va a ser un antes y un después en tu vida. Y sé y estoy segura de que es lo mejor que te puede pasar, aprender un instrumento o cantar o participar activamente en la música es un camino de ida, no hay más, es súper lindo. Así que gracias Yamandu por estar en nuestro programa. Gracias a vos. Gracias por todo el aporte que hiciste, ha sido súper interesante todo, me ha encantado, la verdad que me hizo reconectar con un montón de cosas que hacía mucho que no oía. Y no sabía también algunas, así que muchas gracias. Y eso, si estás del otro lado y te interesa el mundo de la música, es lo mejor a donde te puedes introducir. Amamos los deportes, amamos las demás actividades, pero la música es un camino de ida. Así que gracias por estar en este programa. Recordá que estamos transmitiendo en directo todas las semanas y puedes vernos desde YouTube, desde Revelación Televisión, y puedes escribirnos al WhatsApp, ¿sí? Nos estamos viendo en el próximo programa. Muchas gracias. Adiós. Adiós.